Buenos días, estrellita. ¿Estás ahí? Solo venía a ver si ya ibas a levantarte. Digo, ya es muy tarde. La tierra te dice ¡Hola! Si sigues levantándote a esta hora, tendré que aplicar algunas medidas. Y no creo que te gusten. Así que, por favor, levántate. ¡Ay, ya levántate! Ya es bien tarde. Hagamos un trato. Si toda la semana te levantas temprano, te dejaré dormir horas extra el fin de semana. Tú me pediste que te despertara. ¿Qué esperas arriba? Está bien. 5 minutos.